Qırım. Bizim toprağımız, yurtumız, tarihımız. Bizim keçmiş ve kelecegimiz bu yerlernen bağlı. Qırımda yaşağan halqlar İslâm dini esasında birleşti. Asırlar devamında bu topraqlarda bizim ecdatlarımız yaşadı. Bu minarelerden ezanlar çağırıldı, bu camilerde namazlar qılındı. Sürgünlik yılları ezanlar susıp, camiler qapaldı. Amma bu çoq sürmedi, biz keri qayttıq. Dinimizni yaşatamız, mubarek Ramazan aylarını qarşılaymız. Biz bar edik, barmız ve bar olacağımızğa ümüt beslep, Allahqa dualar etemiz. Yüce Rabbimiz bizni dinimiz, ana toprağımız ve tilimizden ayırmasın. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler, dindaşlar, aqşamlar hayır. Allahu Taalânıñ rahmeti, selâmı, bereketi, şifası üzerimizge olsun. Göñüller içün baar, iman etkenleri içün bayram, on bir aynıñ sultanı mubarek Ramazan ayı devam etmekte. Başı rahmet, ortası mağfiret, soñu ise ceennem ateşinden qurtuluv ayıdır. Ömürimizni deñiştirmege imkân, hayatımıznı yañıdan beyaz saifeden başlamağa bir fırsattır. Ateş kâğıtnı yaqqanı kibi Ramazan ayı da günahlarımıznı yaqa bilir. Baar kelgende ösümlikler küneşke taba öskenleri kibi, Ramazan ayında da göñüllerimiz, ruhlarımız Rabbimizniñ razılığını qazanmaq içün aşıqa. Bu mubarek aynı nasıl keçirecemiz, nege diqqat etecemiz? Ramazan bereketi programmalarında bu suallerge biz beraber cevap qıdırmağa tırışacamız. Bu aqşamlarımıznı fayda ile keçirmege Rabbimiz bizge nasip eylesin. Bereket ketirgen işbu körüşüvge hoş keldiñiz. Studiyada siznen beraberlikte men, Seytumer Seytumerov. Sayğılı teleseyirciler, yayınımıznı başlaycamız endi adetimiz üzre şiirlernen. Ve elbette ki, iftarğa azırlanğanda, azırlıqlar yapqanda, aşlar pişirgende nesiz aşlar pişirilmez. Bunı bizge dört yaşındaki Karaçül Elmaz aytacaq, keliñiz onı diñleyik. Menim adım Karaçül Elmaz, men dört yaşındayım. Nuzet Umerov, Qazan. Bardım bugün bazarğa, çoyun qazan almağa. Balaban olsun qazan, qazanğa sarsın azdan 150 çuval pirniç, demesinler qızğanıç, beş tapçaq pamuq yağı, yapılmasın qapağı. Tuzu, biberi olsun, qazanım aşqa tolsun. Bu aşqa dostlar lâyıq, keliñ, dostlar, aşayıq. Ve iftar vaqıtları yaqınlaşqanda oraza tutqanlar qayda aşıqalar? Bunı bizge altı yaşındaki Hatice Karaçül aytıp berecek, keliñiz onı diñleyik. Aşhanede Seyran Üseinov. Aşhanede şamata, çanaq, çölmek tasırday, sıcaq tava içinde teberekler çırılday, qazanda sarma, dolma, içinde pişe burma, ateş üstünde cezve, içinde qaynay qave, törge keçip oturıñız, Sofra azır, buyurıñız, aşıñız tatlı olsun, aşağanğa aş olsun. İşte, sayğılı teleseyirciler, elbette ki, iftarğa yaqın vaqtında qazanlarımız, çölmeklerimiz başlay tağırdatmağa, vetandaşlarımız iftarların azırley, Avuzlar açılmağa suvlar qoyula. Epimiz iftar vaqtını bekleymiz. Ve biz de bu mubarek Ramazan ayınıñ aqşamısında Ramazan bereketi programmasında devam etemiz bizim vetandaşlarımıznen bağlanmağa. Qırımnen bağlanmağa ve bugün nevbetimizde Büyük Onlar qasabasınen biz bağlandıq. Reşat Emiruseinov, milliy areket veteranı biznen bağda. Selâm aleyküm, Reşat ağa, nasılsıñız? Aleyküm selâm, Allağa şükür. Ramazan ayları hayırlı olsun, birinciden, Reşat ağa. Ve bu mübarek aynı nasıl qarşılap, nasıl keçiresiz? Sizge de mübarek olsun, hayırlı olsun. Ebet, biz bilemiz, ne bu yıl biraz Ramazan ayı farqlı keçe, keçken yıllarda kibi degil. Yani mına bu virus problema çıqtı. Endi camilerimiz qapalı. İşte biz evlerde beş-on adam toplanıp, cuma namazlarını yapamız. İftar nelerini, taravihlerini yapamız. İşte böyle şekilde de. Asıl da bu telükeni köresiñmi bu hastalıqtan ya da siziñce bu böyle bir uydurma bir şeymi? Asıl da yaqın tanış-bilişler arasında bir hasta kördiñizmi, yoqmı? Asıl da bizim soyumıznıñ içinde ne test körsetken dep öyle bir haber keldi. No, kene de biz ne ne yapıp olacağımız işte, nasıl olsa da bizim qolumızda degil, yani camilerini qapatalar, biz de mecburmız ev evelde netip işte ibadetlerini yapmağa. Reşat ağa, ana-babalarıñızdan Ramazan aqqında, oraza aqqında ne eşitken ediñiz? Belki de olar sizge tarif etedirler, nasıl Qırımda evelsi orazalar tutuldı, Ramazan aylar keçirildi. Ne ayta bilirsiz bu aqta? Amma da bizim analarımız, babalarımız yaşağan zaman bu kommunist zamanı edi, Stalin zamanı edi. Yasaq edi dinimiz, tamam da yasaq edi. Körsever namaz qılğanıñı ya körsever bir kimsege dinni añlatmağa türmelerge qapar ediler. Daje türmelerden mına bizim bir soyumız bar, olarnı dedesi işte Namaz qılar edi, camini qurdılar, buzdılar. O yerde kelip er vaqıt namazını qılar edi, cami olğan yerde, boş yerde. Onı eki kere qapağan ediler, o çıqar edi, devam eter edi. Üçünci sefer alıp kittiler, i ğayıp oldı. Şimçik mında 90 yılnıñ başlarında Qırıma köçken soñ, arhivge bardılar, anda arhivde taptılar dokument, yani o vaqıtte onı troyka Prosudit etti, smertnıy kazn i rasstrel. İşte, o vaqıtler öyle edi. Babam aytar edi, oraza vaqtine mektepke kelgende, yani oraza vaqtine balalarğa sınıfta episine avuzına konfetler tıqar ediler, oraza olsa buzulsın dep. İşte, öyle edi o vaqıtler. Amma kene de işte halqımız özüniñ dinini coymadı, saqlanıp qaldı. Elhamdülilâ, nasıl olsa da bu küngece işte İslam, musulmanmız, İslam coyulmadı bir yerge. Reşat ağa, şimdi baqıñız, yazıqlar olsun ki, bütün bizim Vetandaşlarımız biznen degil, yüzge yaqın vetandaşlarımız apiste bulunalar, olarnıñ arasında siziñ de oğluñız Rustem. Asıl da olarda şimdi Ramazan nasıl keçe, barmı haber, nasıl orazalarını tutıp olalarmı, yoqlarmı? No, Setumer, biz şimçik haber nasıl, tek avdokatlardan haber kele. Biz bilemiz, şto olarnıñ oturğan yerlerine kameralarına Musulmanlar, musulmanlardan beraber, Rustem Şimşek eki adam Kavkazdan anda otura. Elbette, ben ümüt etem, nu, olar mıtlaqa özlerin din nelerini, obязanностlerini yerine ketirelerdir. Çünki men bilem, onı, menim oğlumı, o nasıl olsa da çare tapar. İnşallah. İşte, men, men bellesem, olar işte mına Ramazan ayında keçirediler, kerek kibi, işte biz posılkalar yiberemiz olarğa. Şimşek mına bu aktsiya da bar, ATRde, internette körsetken ediler. Siyasiy mabüslerge iftara posılkalar, evet. İşte öyledir da, işte. Reşat ağa, şimdi keçken yıllarına baqsaq, cemaat bu mübarek Ramazan ayında işte böyle iftarlarğa, teravih namazlarğa barıp, böyle bir-birini qızdıra edi. Şimdi böyle körüşmege imkâniyet yoqtır, asıl da cemaat suvmasın dep bir-biriñizni büyük onlarda nasıl qızdırasız? No, men duyam, duyam, şto adamlar bir-birlerine çoq varalar. Yani nasıl nelerni toplanıp işte, men aytqan kibi, toplanıp nelerni, ibadetlerini yapalar beraberlik. E men duyam, şimdi çoq böyle çoqlaştı sadaqa meselesi. Er, er kes sadaqa dağıta, o birki yılları öyle degil edi. İ qıdıralar, yürip yürip soraştıralar, kimge vermeye mümkün, kimge bermeye mümkün. O qadar çoq adam bu yıl böyle şeyden, bu sadaqa meselesinen oğraşa, tapmay adamlar kimge vermeye de mümkün. İşte mına böyle sıcaqlıq bar. Maşallah. Duyum, duyula, şto arqada adamlar bir-birine yaqınlaşmağa istey, bir-birine suhbetleşmege istey. Mına bu duygu bar işte. Maşallah. Reşat ağa, Ramazan ayı ümüt ayıdır. Bu mübarek ayda ümütleriñiz neden bağlıdır? No, biz bugün baqamız, işte bizim meselemiz, musulmanların meselesi, yani dünyada da, Bizde de, bizim Qırımda da, yani böyle qıyın vaqıtler, sınıflar, sınıflar, bu çoq ağır sınıflar keçiremiz. Onıñ içün mına bizim balalarımız, qardaşlarımız bugün hapishanelerde otura. Onıñ içün mına yaqın zamanlarda mına men, maña o bir kün kelgen ediler, polis keldi, bir demesi. Preduprejdeniye ketirdi. Sizge de demek predosтерejeniye vesiqasını ketirdiler. Merasimlerge çıqma, yani bir yerge, bir areketlerge, bir mitinglerge çıqma, çıqmağa içün mına men sizge preduprejdeniye ketirem, dedi. Ya, yani men dedim, maña dedim preduprejdeniye Keregi yoq, dedim. Men qanda istesem, unda varacam, dedim. Men bir bir kimsege zarar Siz meni mında Qırımda qorquzmañız, men Moskvağa barğan adam demediñizmi? Yoq, men ayttım, dedim, nasıl olsa da, dedim, men bu, eto, nu, olar, bilesiñ, ne istey? Olar mına bu predupredjeniyeni yapqanı, olarnıñ qorqusı bar şimdiki. Olar başladılar bizden qorqmağa. Yani bu predupredjeniyye birinci degil, yani u başlandı çoq vaqıtlerden. İşte mına böyle aktivist adamlarğa olar dağıta ediler, neter ediler. Çoqtan berli uje barıp, barıp berer ediler. Şimdi kene başladılar bu predupredjeniyye yapmağa. Men belleyim, olarnıñ qorqusı bar endi. Olar becerip olamay özleriniñ işlerini. İşte bizim, bizim millet, bizim millet öyle bir birlik, öyle bir qattı oldı soñki vaqıtler. Yani bizim millet asıl soñki vaqıtler degil, evelden berli bizim millet küreş milleti. Biz bir vaqıt boyunsunmaz edik. İ bu künler de, mına şimşek bu zamanlarda da biz boyunsunmamız. Biz bu imtianların Allahdan olğanın bilemiz i biz bu yoldan çekilmemiz. İnşalla. Çoq sağ oluñız, Reşat ağa, biznen bağlanğanıñız içün. Hatırlatam, biznen canlı bağda milliy areket veteranı Reşat Emiruseinov bağlandı. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve Ramazan nefesi rubrikasına keçmektemiz. Ve bu rubrikanı Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov alıp bara. Ve bugünki mevzu, elbette ki, oraza ibadettir ve onıñ Yetimli ve onıñ Allah ile qabul etilmesiniñ maqsadı içün o, er qanunlarğa uymaq kerektir. Bugünki mevzu, asıl da ne orazanı buzmaqta? Keliñiz, Ayder ocamıznı diñleyik. Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Sizinle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa-oğlu Rustemov. Orazamız ibadettir. Ve elbette ki, yani bu ibadetni ne boza bilir, bilmek kerekmiz. Nasıl bu dünyada bir işni yaparken, bir amelni yaparken, işte biz endişe etemiz ya, nasıl onı mükemmel şeklinde yapmaq, er şeyni yerine ketirmek, kimseniñ, Allah köstermese, köstermesin, aqlarını bozmamaq endişe etsek, böyle de Allahnıñ subhanu teala aqlarınıñ boyunca tüşünmek kerekmiz. Ve oraza Allahnıñ subhanu teala eñ büyük aqlardan birisidir. Ondan evel, elbette ki, namaz. İşte, sayğılı vatandaşlar, bugün orazamıznı ne boza bilir sualge cevap qıdıracaqmız. Allah subhane teala Quran-ı Kerimde, Baqara suresinde, Ba'de auzu billahi mineşşeytanirracim, ayta ki, Fel'ane başiruhunne vebteğu ma keteballahu lekum ve kulu veşrabu hatta yetebeyyene lekumul haytul abyadu minel haytil esvedi minel fecr buyura. Allah subhane teala ayta ki, şimdi ise qadınlarıñızğa, apaylarıñızğa yaqınmağa aqqıñız bar. Ve devam ete, aynı ayte, ayta ki, Ve aşañız, içiñiz ta ki tañ, yani şefaq semada yarıqlığı körmegezden evel. Yani sabah namaz vaqtı kirmezden evel aşamağa, içmege, apaynen yaqınlanmağa caizdir. Bu ayetten, mafhumul muhalafa, añlaşıla. Demek ki, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, oramıznı ne boza bilir? Eger künde insan mahsus bile-bile aşasa, içse ya da, elbette ki, qadın öz apayına yaqınlaşsa. Yani öpüş, tek öpüş ya da elini tuttun apayınıñ, bu orazanı bozmaz. Başqa, işte, sualler. İlâc, men hastam, ilâc içmege kerekim, bir ap almağa, ap tabletka içmege kerekim. Bu bozarmı? Bozar. Ertelemek kerek, ya da yani ağızıñıznı qapatqanda içmege, soñra ağızıñnı açqanda içmege. Eger böyle imkân olsa, böyle yapıñız. İmkânıñız olmasa, o zaman orazañıznı bozasıñız, soñra qaza etesiñiz. Yine ya da tamıcı, kapelnitsa, boza bilirmi orazanı? Eger küç, taqat bağışlasa insanğa, bozmaz. Meselâ, glükoza küç, taqat bağışlay ve bu orazanı bozar. Amma başqa bir maddeler olsa, başqa bir, işte, bilmem, ilâclar olsa, yine olaraq kirsetilse ya da tamıcı olaraq kirsetilse insannıñ bedine ve taqat, küç bağışlamasa, bunı doktor söyleycek sizge, bu orazañıznı bozmaz. Başqa sualler peyda ola ve soraylar, tamcı, meselâ, qulaq içün bozamı? Boza, çünki qulaq boğaznen bağlı ve qulaqqa tamızsañız tamcılarnı, boğazıñızda is eteceksiñiz, sezeceksiñiz bunı. Köz içün bozamı? İhtilâf bar bu meselede. Menim tercihim boza, çünki men özüm qullandım bile ve is etile. Boğazda is etile, atta bile közge tamçını tamızsañız, is etile boğazda. Burun tamçılar bozamı? Elbette ki, böyle tamızılsa, tedbirsiz boğaza kirecek ve bozacaq. Amma, işte, burunıñ duvarlarına azçıq tamızlansa ve boğazğa kirmese ve boğazda bir qoqu duyulmasa, is etilmese, bozmaz. Eñ esas suallerden bir sual peyda ola, bu astmatikler aerozolnı qullana bilirler ya da yoq. Aerozol, elbette ki, bu suv kibi bir şey, madde, amma onı fısqırtqan zamanda o artıq bir gaz olaraq ola ve madde. Aş yoluna kirmey, aşqazanğa kirmey. Onıñ içün bu oksicin olaraq, yani kislorod olaraq hükümine kire. Ve elbette ki, madem bu insan hasta, madem buna ihtiyacı bar er daim şekilinde, hükümdir, bozmaz, yani qullanmağa mümkün. Allah subhane teala bizge, epimizge orazalarımıznı eda etmege nasip eylesin, bütün hastalıqlardan, belâlardan, marazlıqlardan muhafaza eylesin. Allah subhane teala yar, yardımcımız olsun. Ve salillâhum alâ nabiyina Muhammed ve alâ alihi ve sahbihi ecmain. İşte, sayğılı teleseyirciler, Qırım Müftisi Ayder oca Rustemov bizge añlattı, qısqace nasıl, neler boza orazanı. Şimdi ise daa bir böyle taacipli mevzu bar, orazanı tutmamaq içün nasıl maqbul olğan sebepler bar. Ve bunı biz Qırım musulmanları diniy idaresiniñ Ulemalar şurasınıñ yolbaşçısı ile Suleyman oca Hayrullayevnen muzakere etecemiz. Hayırlı aqşamlar, Suleyman oca! Selâm aleyküm, size de hayırlı olsun. Suleyman oca, Rabbimiz Muqaddes Kitabında, Quran-ı Kerimde böyle adlandırılğan Ramazan ayetlerinde bizlerge buyura ki, Faminkum mariden av alâ safarin faiddatun min ayyamin uhar. Bu sözlerde Rabbimiz bizge ayta ki, yolculıq ya da hasta sebebinen sebebi olğan insanlar orazanı tutmaq, tutmamaq ruhsetleri bar dep. Asıl da yolcu, yolculıqtan başlayıq. Yolculıq bu ne dep sayıla dinimizde? Bir köyden ekinci köyge çıqtım, men yolcuyım ya da, bilmeyim, bir memleketten başqa memleketke ketseñ yolcu sayılasıñ. Kimdir o yolcu dinimizge köre? Bismillahirrahmanirrahim. İslâm dinimizde yolcu sayılğan insan, o insan qaysı yola çıqtı ve bu yolun bu yolun Uzunluğı? Gitmesi eñ azdan 80 kilometra olğan yoldır. Lâkin bazı bir mezheplerde bazı bir alimler böyle dey, adette adetke kirgen sefer, yani adetke kirgen yolculıq, bu yolculıq sayılır. Misal içün, bazı bir, belkim, ülkelerde insan 80 kilometra evden uzaqqa çıqsa, o yolcu sayılır. Başqa bir ülkelerde, belkim de, insan 75 kiloya, 75 kilometraya yolnı açsa, o da yolcu sayılır. Onıñ içün eñ doğrusıdır, inşallah, bu insan yoldan yolğa 80 kilometra, eñ az 80 kilometra insan yola çıqsa, o yolcu sayılır. Suleyman oca, ya asıl da bu ayetke köre baqsaq, misal olaraq, men yolğa çıqtım, yahşımı tutmağa orazanı yolcu olsañ da, ya da ruhsetnen qullanıp orazanı tutmayıp, işte başqa kün Ramazan ayından soñ bu künü qaytarmaq nasıl yahşı? Bu, bu mesele, bu, bu ayette Allah insanğa ruhset berdi ve ruhsetin manası insanğa özüsine qaytı. İnsan yolda özüsini yahşı duysa ve yolu qıyın olmasa, ona oraza tutmaya mülkündür. Lâkin insan yolda bir ağırlıq duysa ve bu eñ yahşısı oraza tutmamaqtır. Çünki Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste dedi, Leyse minel birri en tasuma en tasuma fi's-sefer ya da Leyse minel birri es-siyamu fi's-sefer. Birden, yani imandan degildir, yani yahşı amelden degildir yolda oraza tutmaq. Lâkin, yani bu yol insana ağırlıq ketirse, o vaqıt insan insan tutmasa yahşıdır. Lâkin insan, misal içün, yolda özüsini yahşı duysa, misal içün, şimdiki bizim zamanımızda insanlar samolötlarnen bir saatniñ içinde, misal içün, bir bir memleketten başqa memleketke var. O vaqıtta insan özü duyay, oraza tutacaqmı ya da yoq, ağır olacaqmı ya da yoq. Lâkin bu insanğa bilmek kerek, bu mesele oña özüğa qaytıy. Yani özüsini yahşı duysa, oraza tutmaya mümkün. Özüni yaramay duysa, eñ yahşısı oraza tutmamaqtır. Ve endi ayetniñ ekinci manasına keçsek, av maridan, marid, hasta insan kim sayıla? Şimdi böyle azbarğa çıqqanda bazı dindaşlarımıznı köresiñ, soraysıñ, oraza tutasıñmı? Yoq, tutmayım, qave içe, çay içe işte. Ne içün degende, men hastayım. Asıl da hastalıq dinimizde bir sıñırları barmı? Nasıl añlamaq kerekmiz, bu hastalıq bizge ruhset bere oraza tutmamaq ya da bu hastalıq işte qursağı tekaran insannı ağırttı, tutacaqmı orazasını ya da tutmaycaq? Aslında hastalığın manası var. Birinciden insan ilâc içken, ilâclar içken insan hastalıqtan, bir hastalıqtan ilâclar içse, bu insanğa ruhsettir. Lâkin bu ruhsetniñ manasını añlamaq kerekmiz. Yani insan Ramazan ayında tutmay, lâkin oña borc qala ve insan Şifalansa, ondan soñ bu künlerni borc kibik verecek. Onıñ içün insan Ramazan ayında hasta olsa, oña ruhsettir oraza tutmamaq. Lâkin Ramazandan soñ oraza bu bu künlerni verecek. Lâkin hasta kimdir o? İki iki qısım, yani hastalıqnı iki qısımge bölmek mümkündir. Birinci, bu hroniçeskiy olğan hastalıqlar, misal içün, insan hroniçeskiy, yani ne vaqıt şifalanacaq, Allah bili, ya da aslında bu hastalıqtan şifalanmaycaq, bu bu insan aslında, yani hroniçeskiy hastalığı olsa ve orazayı tutmaya olmasa, o vaqıt bu insan er bir kün kün içün bir fuqareni aşatmaq kerek. Ve oraza tutmaq oña olmay. Lâkin insan hroniçeskiy olmağan hastalıq, yani emiyet var, inşallah bu insan iki aftadan ya da bir aftadan şifalanır, o vaqıtta bu insan bu künler, yani hasta künleri oraza tutmay, lâkin şifalanğan soñ insan bu orazayı devam yapmaya, oraza tutmaq devam yapmaya kerek. Ve bu tutma, tutmağan künlerni, yani borc kibi, olarnı qaytarmaq kerek, yani bermek kerek. Onıñ içün hastalıq, bu, bunıñ manası kim hastalıq, yani hastalıq sebepten orazayı tutıp olamay. Lâkin insan, misal içün, dese, menim qursağım ağıracaq, başım ağıracaq, Bu insanğa özüsine yani qaytay. İnsan yani özü duyay, imkâniyeti tutmaya orazası, yani quveti varmı oraza tutmaya ya da yoq. Lâkin insan oraza tutmasa ve daima er vaqıt dese tutıp olamayım, bu elbette ruhset degildir ve bu farz, bu farznı tutmağan insan günahnı qazanay. Lâkin daa bir şey biz epimizge bilmeyek kerekmiz, biz epimiz Allağa şükür musulmanmız ve halqımız musulman. Ve insan özü oraza tutmasa ki, misal içün sebebi oluy, misal içün yolcu ya da hasta, yani musulman edeplerden degildir, yani qave içmek açıq, yani Ramazan künlerde Adamların arasında qave içmek ya da aş aşamaq bu, yani edepsizlik sayılay, çünki Ramazan ayınıñ ürmeti var ve o ürmetni köstermek kerekmiz. Yani insan özü oraza tutmasa da, misal içün, lâkin insanların yani açıq arasında aşamay ve suv içmey. Yani özü tutmasa da, lâkin özüni aynen bu insan orazala kibi saymaya kerek. Bu Ramazan ayın edepleri ve ürmetidir. Çoq sağ oluñ, Suleyman oca, biznen bağlanğanıñız içün ve böyle tevsiyeleriñiz de içün çoq sağ oluñız. Hatırlatam, biznen canlı bağda Ülemalar Şurasınıñ yolbaşçısı Suleyman oca Hayrullayev bulundı. Biz ise yayınımıznı devam etmektemiz ve Ramazan ayı bu mıtlaqa dua ayıdır ve Quran dualarını rubrikasına keçmege sizni keçemiz beraberlikte ve bugün nevbetimizde Seyitler qasabasınıñ mollası Rustem Seydametov Kâhf suresinde qobada saqlanğan iman etken insanlar nasıl dua etkenler ve onıñ manasını bizge añlatmağa tırışacaq. Keliñiz beraber baqayıq. Selâm aleyküm, sayğılı cemaat! Selâm aleyküm, ümmetim! Selâm aleyküm, halqım! Allağa çoq şükürler olsun, Allağa soñsuz şükürler olsun, mına Oraza ayında bulunamız. Oraza ayını o qadar bekledik ki, anı bala öz anasını beklegendey, bir insan eñ sevgili, eñ yahşı bir dostun beklegendey bekledik. Allağa çoq şükürler olsun, keldi. Orazada bulunamız, Allahnıñ merhametinde bulunamız, Allahnıñ ayında bulunamız. Allah istegeni qadar bizge acır-savap yazar, istegeni qadar berer. Onıñ içün bu ayda çoqça yalvarmaq kerek, bu ayda çoqça ibadetlerin etmek kerek, çoqça namazların etmek kerek. Elbette, teravih namazların, keçe namazların qoşıp, çoqça ziyadece duada bulunmaq kerek. Allah subhana ve taalâ bu ayda keçesi bir maalinde birinci gökke tüşe, em de ayta, Qana, menim qullarım, kim mağa yalvara, men mıtlaqa oğa cevap bererim, diye. Onıñ içün daa bir kere söyleymen, çoqça areket etiñiz. Tek ibadette tigil, yaşayışta da. Köremiz ki, tögerek çetin dünyada musulmanların ahvalın, bizi halqın ahvalın. Onıñ içün oğa yaraşa areketlerin etmek kerek. Ebette, em de duaların etmek kerek, Allahtan soramaq kerek birinci. Çünki tek Allahqa yalvaramız, tek Ondan soraymız, tek Ondan yardım bekleymiz. Bizge başqa Ondan yardımcısı yoq. Misal içün, Allah subhane ve taalâ Kahf suresini sizge işte aqılıñızğa ketireyim, bu Kahf ashabları nasıl qıyın aqvalğa tüştiler, em de özüne yaraşa areket ettiler, saqlandılar işte bir taunıñ içine, em de Allahqa yalvardılar. Öyle bir qısqa duaçığın Allah subhana ve taalâ bizge Kahf suresinde kösterdi, men de onı sizge aytacaq olaman. Bismillahir-Rahmanir-Rahim. Allahumma Rabbana atina min ladunka rahma ve hayyi lana min amrina raşada. İşte Allah subhana ve taalâ bizge özüñ merhametiñ ber ve bütün bizi işlerimizin hayır ile tamamla. Diye. O qadar bir qısqa duaçıq, amma manası bek keniş. Onıñ içün em de Allah subhana ve taalâ bu duanı bizge kösterdi. Em de bu Kahf ashablarınıñ hikâyesini bizge kösterdi, nasıl öyle qıyın zamanlarında özüni tutmaq kerek. Onıñ içün, sayğılı cemaatım, Böyle, böyle işte oşağan bir hikâyelerge qulaq salıñız, özleriñizge bir örnek alıñız, güzel-güzel duaların ögreniñiz, em de erinmeyip, areket etip Allahqa yalvarıñız. Allah bu ayda mutlaqa dualarıñıznı qabul eter. Allah cümleñizden razı olsun, dualarıñıznı qabul etsin, orazalarıñıznı qabul etsin. Ayın devamında da yardımcı olsun. Amin, ya Rabbi. İşte, sayğılı teleseyirciler, Dua rubrikasını seyir ettik ve Rustem Seydametov, Seyitler qasabasınıñ mollası bizge Kâhf. suresinde oqulğan duanı tarif etti. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve hatırlatam, bizni şimdi tek televiziondan degil de, Feysbukımızda, ATR saifesinde canlı baqqanlar bar. Keliñiz, kirip baqayıq, ne bizim seyretkenler yazalar. Gulâra Bekirova, Ey, güzel Qırım, dey. Aqiqaten, Gulâra tata, Qırımımız pek güzel. Ayvaz Rustem oğlu maşallah ayta. Gulâra Bekirova hayırlı aqşamlar bizge tiley. Sağ oluñız. Veli Sarıoğul qıyırlı, hayırlı orazalar bolsun bizge yaza. Sağ oluñız, sizge de şay olsun. Mında yazalar, Kakiye umnıye devoçki, day Boje vam sıl i zdorovya. Begendiler, ğaliba, qızçıqlarımız nasıl şiirler ayttılar. O da pek meraqlı bir, bizim añlamağan tilimizin de, demek, baqalar bizni. Ve Ali Emirova yaza, Merabañız, sizlerni körgen bay olsun, mıtlaqa bay olsun, sağ oluñız, Alime tata. İşte, çoq sağ oluñız yazğanıñız içün. Biz ise yayınımıznı devam etemiz, sayğılı teleseyirciler, ve bizim qırımtatar halqımıznıñ tarihinde oraza ve Ramazan ayı nasıl keçirilgen, bunı biz talap etecemiz şimdi ögrenmege ve canlı bağnen biznen bağlandı Zore oca Umerova, milliy areket iştirakçisi. Selâm aleyküm, Zore oca, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, çoq sağ oluñız, sizge de hayırlı olsun. Amin Ramazan ayıñız cümlemizge. da hayırlı, bereketli, mübarek olsun. Amin cümlemizge, halqımızğa, ümmetimizge. Zore oca, soraycağım sizden asıl da yazıqlar olsun ki, vaqıt tez kete ve qartlarımız da endi kün-künden azlaşa. Asıl da bu mesele nasıl evelde Ramazan ayı oraza tutula edi, bu da halqımız içün, men belesem, şimdi müimdir. Asıl da siz ne bilesiz, evelde halqımız oraza tuta edilermi, nasıl tuta ediler? Ebet tuta ediler. 1992 seneleri Qırımda endi yaşay edik. Biz, men evli edim, aqayımnen oraza tutamız. Birinci orazamız edi. O vaqıt köyde 20-30 qırımtatar ailesi olsa, işte tutqan, oraza tutqan dört-beş adam edi. Bir iftarğa davet ettiler. Anda yanımda yaşlı bir Üsniye bita otura edi. O Üsniye bita özü 1905 sene doğum, doğma edi Balaklavada. Men ondan sorağan edim, Üsniye bita, evelde nasıl Ramazan ayı keçe edi Qırımda? O, 1920-nci senelerdeki oraza, Ramazannı añlata edi. O, böyle degen edi, Qızım, dey, Ramazan ayı pek öyle areketli, canlı, er bir insan güzel amellerde, işte, güzel hayırlı işlerde çoq areket ete ediler. İftarlar ola edi, dey, amma böyle 300-400 adamlıq degil edi, amma evlerde pek çoq iftarlar ete ediler. Artıq Demek, bilesiñ, ne bir-birlerini aytqan aşata edi ediler. Seytumer? O dedi böyle işte, o zaman özü genç qız edi. Qızım, bilesiñ, dedi, daa ne ola edi, temçit, endi er kes, çoq, çoq adam bile, temçit, o saba erte aşalğan aş. İşte, boydaq yigit, endi evlenecek qız olğan evlerge temçit vaqqa bara ediler, Seytumer. İnşallah. Qapını qaqalar, misal içün, Üsein ağa, işte, mümkün olsa, temçitni sizde yapacamız, dep. Bara edi musafirlikke. Men çoq tüşüngen edim o, ondan soñ, işte, saba erte temçitke, musafirlikke barmağa, amma bilesiz, mında pek çoq ikmetli şeyler bar, Seytumer. Ya ikmeti nededir bu meselede? Barğanda, boydaq oğlan barğanda, baqıñız, birinciden, o baqa edi, temçitke yağlı ötmek aşaylarmı ya da çiberekler, qatlamalar. Evniñ tertip-nizamını, atta qıznı, işte, o evniñ yaşağan insanlarnı küler yüznen ya da sirke satqan yüznen qarşıladılarmı? O qadar, o qadar, işte, bizim ikmetli milletimiz o Feysbuktan, İnstagramdan, Kontakttan çoq şey bergen, daa çoq şey bere. Mına bir temçitke barıp, O evde misafir olmağa. Ve öyle sayaylar çeber qıznı. Güzel qıznı, küler yüzni, küler yüzlü qıznı oğlan özüne saylay edi. İşte o Taacipli, bugünki künlerde böyle boydaqlar saba temçitke barsalar bir yerge nasıl baqar ekenler bugünki künde? Bunı da şimdi kerek yapmağa ğayırdan. Bu bala asılda şaşmaladı demezlermi? Yoq, şaşmaladı degen soyunda barmağa da, evlenmege de kerekmey. Amma küler yüznen qarşılağan soylarında anda bereket bar. Zore oca, asıl da baqıñız, siz balaçıq olğanda ana-babalarıñızdan oraza aqqında, Ramazan ayında, Ramazan ayı aqqında ne eşittiñiz? Olar ne aytalar, ne ayta ediler? Allahqa çoq şükürler olsun, men anam er vaqıt orazalı edi, er vaqıt, balalığımdan işte. O, bilesiz, o sovet vaqtı, Seytumer, 1970-nci seneleri, o zaman din yasaq edi, oraza tutqan adamlar o, işte, öle, işte, çoq hoşlanmay edi sovet ükümeti. Amma anam er zaman tuta edi. Ne sıcaqqa baqa edi, ne künniñ uzunlığına, Özbekistanda yaz, yazlar pek sıcaq edi, ne bala doğurğanına, er zaman anam orazalı olğan aqlımda. Babam da o zaman tatil, işte iş, çalışqan adam, o zaman otpuska olsa edi, babam da mıtlaq orazalı edi. Bilesiz ne, o ana, babam nesilinde böyle şey qayd etmege ister edim. Şimdi iftar vaqtını taqvimden baqıp olamız, e, amma o zaman taqvimler yoq edi. Ya nasıl olar temçit vaqtını, iftar vaqtını aray ediler? E, Seytumer, ay, taqvim yoq, men vaqıtnı, saatnı bilmem dep orazanı tutma, tutmayım demediler. Olar mana qıdırmay ediler tutmayım dep, olar sebep qıdıra ediler yapayım dep. Bizler balaçıqlar edik, işte endi vaqıt yaqınlaşqanda bizge rica ete ediler, Çolpan yıldızına baqıñız, muqayt oluñız. Bizler balaçıqlar közlerimizde, közlerimizni kökten almayıp, bizler de yarışa edik, kim birinci Çolpan yıldızını körer. Körgenimiznen tez-tez çapa edik ve ayta edik, Çolpan yıldızı köründi, Ve ana-babamız iftar ete ediler. O, o zamandakını, bilesiz, ne qayd etmege ister edim? Endi bizlerge, doğrusını aytsam, belkim aytqan olsa ediler, balam, oraza tutuñız, bizler de belki tutar edik. Amma Acığanlar. anam-babam aytmay edi. Öyle biz oraza tutmay edik. Amma orazanıñ edepini bile edik. Misal içün, biz ana-babamıznıñ orazalı adamlarnıñ ögünde aşamay edik aş. Saqlana edik, gizliy edik. Atta suv içmege bizler, öyle ögrettiler bizlerni. Aşlar ortalıqta olmaz edi. Bilmem, anda bir meyva vazası, mında hoşaf, yoq. Biz, er şey saqlanıla edi. Çünki bu evde orazalı adamlar bar edi ve biz olarğa ürmetimizni köstere edik. Soñ, işte, orazalar, iftarlarda da çoq yardımlar ete edik böyle. Ve olardan da ne aytacaq, qayd etmege isteyim, bizlerge olar orazanı sevdire ediler, Seytumer. Misal içün, bayram künleri sadece evde ana-babanıñ elini öpüp degil, Bizlerge ögrete ediler, qolum-qomşu o sizlerniñ emceleriñiz, tizeleriñiz kibi. Olarğa da ürmetini kösteriñiz. Bütün vaqıt işte musafirler ve bizlerni de olarğa keregi kibi ürmetini, sayğını köstermege talap ete ediler. Zore oca, ve soñki sualim asıl da Ramazan ayında bu orazağa siz nasıl emiyet beresiñiz? Kendi şahsiy menden, men? Ebet, ebet, siz orazanıñ emiyetini nede köresiz? Añladım, añladım. Ramazan ayında men pek çoq, pek büyük emiyet berem ibadetke. Ve ailede olğan işte balalarıma da, ömür arqadaşımnen beraber oña pek çoq emiyet beremiz. Misal içün, Ramazan ayı, Quran ayı. Bizler özlerimiz balalarımıznıñ ögünde oquymız Quran ve olarğa da hatırlatamız, sizler de oquñız. Amma eger arapça, arap urufatnen oquma bilmeseñiz, tamam. Nasıl tilde añlasañız tek oquñız Qurannı, onı da savabını alırsız. Tek Allah Taalâ neler aytqan olğan aytqan bizge, onı añlamaq tırışmaq kerekmiz bizler. Biz balalarğa mına böyle sadaqa qutu, banka yapamız, sadaqa yazamız ve o bizde er vaqıt, amma Ramazan ayında biz hatırlatamız, er kün sadaqanı qoyayıq. Çünki, Seytumer, Allah Taalâ Ramazan ayında ondan yedi yüzge qadar savabını yaza ve biz onı iç qaçırma istemeymiz. Çoq zikirler etemiz, 33 kere ya yüz kere degil, yüzlernen, 500, 600, işte biz sayıp da oturmaymız, amma pek çoq, savut yuvamı, cıyıştıramı, ya da tükânğa ketemi, o til, işte o şeknen degil, zikirnen meşğul er zaman. Pek çoq emiyet beremiz duağa. İşte bilesiz, men Ramazan o ibadet, o bir maneviy, ruhiy zenginlik. Onı er kes onıñ zenginligini, Ramazan ayınıñ zenginligini añlamağa belkim iman, imannıñ bir derecesi kerektir. Amma eger şimdi aytsam, oraza tutqan adamğa oraza bitken soñ bir million dollar berem desen, men eminim, oraza tutmağandan qalmaz. Er kes tutar, çünki o bir ay devamında ne oraza tutmağa bir million dollar qazansañ, iç bir şey dayın körünmez. Amma bu maddiy alı berilmegen soñ çoq adam oña boş. Amma kene de Allağa çoq şükürler olsun, çoq güzel şeyler soraymız. Evel nasıl Ramazan ayı keçe edi, bizim milletimizde de çoq, çoq güzel tarafqa deñişmeler bar, Selimler. Böyle Ramazan ayınıñ emiyetini añlağan insanlar çoq bar. Ramazan ayını ürmet etken insanlar çoq bar. Elde, misal içün, 20 yıl evelsi öyle degil edi. Amma ve duanı da aytıp aytayım, Ramazan ayında men rica eter edim er kesge. Zöre oca, bağımız siznen coyula yata. Çoq sağ oluñ biznen bağlanğanıñız içün. Allah siznen razı olsun, Zöre oca. Hatırlatam, şimdi biznen canlı bağda Milliy areket iştirakçisi Zöre oca Ümerova bulundı. Bizim yayınımız ise soñuna kelmekte. Ey dua etkenlerniñ duasına cevap bergen, dertlerden qurtarıp, ihtiyaclarını qandırğan Yüce Mevlâmız! Ey hatalarını añlap, peşmanlıqnen Oña yalvarğanı qabul etken sevgili Rabbimiz! Bizge de hata, qusur, günah ve isyanlarımızdan vazgeçmege nasip eyle, ya Rabbil Alemin! Ey yolunı coyğanlarğa farqlı çıqış yollarını köstergen Yüce Rabbimiz! Soñu cennetke ve Seniñ camaliñi körmege alıp baracaq yollarını bizlerge de köster, ya Rabbim! Ey türlü-türlü yañlışlarğa saplanğanlarnıñ tüşkünlerini bataqlardan çıqarıp hidayet bağçalarında nimetlengen yekâne Rabbim! Bizge de doğru yolnı nasip eyle, ya Rabbena! Ey ümütsizlik vadiylerinde olğan, çaresizlik içinde bulunğanlarğa ümüt bergen Rahmet Sultanı! Bizim de ümütlerimizni canlandır, ya Rabbena, ya İlâhina, ya Mevlâna! Allahım, işlerimizni qolaylaştır, ana-babalarımıznı, büyüklerimizni, hocalarımıznı, arqadaş ve dostlarımıznı üzerimizde haqqı olğan kimselerni ve cümle Muhammed Peyğamberimizniñ ümmetini bağışla, ya Rabbena! Tutqan orazalarımıznı, yapqan ibadetlerimizni qabul et, Allahım! Amin! Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ya eyyühellezine âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn eyyâmen me'dûdât femen kâne minkum merîdan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uhar. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.